ሰላም ሰላም ውድ የማትስ አካዳሚ ቲዩብ ቤተሰቦች ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ማቴማቲካል ፕሩፍስ የሚለውን ዩኒት ነው። እዚህ ዩኒት ውስጥ 6 የፕሩፍ አይነቶችን አስተዋውቃችኋለሁ። ከዛ በመቀጠል ደግሞ ከዚህ ቀደም በነበሩ አመታት የተጠየቁ ጥያቄዎችን ምን እንደሚመስሉ የምናየውናል። አብራችሁን ቆዩ። 6ቱ የፕሩፍ አይነቶች እነዚህን ይመስላሉ። የመጀመሪያው ዳይሬክት ፕሩፍ ይባላል። ኦኬ የመጀመሪያው ዳይሬክት ፕሩፍ ነው የምንለው። ሁለተኛው the method of cases or exhaustion ይባላል። ሶስተኛው indirect proof ነው። አራተኛው proof by contradiction ነው። አምስተኛው disproving by counterexample። ስድስተኛው ደግሞ principle of mathematical induction shortly PMI ያለን የምንጠራው ይሆናል ማለት ነው። እነዚህ ስድስቱንም የፕሩፍ አይነቶች በሆነ ኤግዛምፕል ላስተዋውቃችሁ ሞክራለሁኝ። ከዛ በመቀጠል የባለፉ አመታትን ጥያቄዎች እናያለን ማለት ነው። የመጀመሪያው ዳይሬክት ፕሩፍ የምንለው የፕሩፍ አይነት እንደዚህ አይነት ፕሩፎች ዳይሬክት የተባሉበት ምክንያት ለምሳሌ P implies Q የሚባል የሆነ አርጊውመንት ቢኖር P true ከሆነ ወይንም P true ከሆነ ስቴትመንት ተነስተን የሆነ Q true መሆኑን ማሳየት ማለት ነው። For example, look at this example. Give a direct proof of the statement if n is odd, then its square is also odd. የሆነ any odd number ብትወስዱ ያ number odd ከሆነ ስኩዌር ስናደርገውም odd ነው የሚለውን ነገር እንዴት ፕሩፍ እንደሚደረግ ላሳያችሁ። ለምሳሌ አንድ ቁጥር odd ነው ስንል እንደዚህ ይገለጻል። let our number n is odd. n odd ከሆነ any odd number even plus 1 ከፈለጋችሁ even minus 1 ማድረግ ትችላላችሁ። even number ላይ 1 add ስናደርግ ምን ይሆናል ማለት ነው? odd ይሆናል ማለት ነው። ይሄ k ማንኛውም ኢንቲጀር መሆን ይችላል። ኦኬ ማንኛውም ኢንቲጀር በሁለት አባዝተን አንድ ስንደምር odd እንደሚሆን ይታወቃል። አሁን እዚህ ጋር አሳዩ የተባልነው n odd ከሆነ ስኩዌር ሲደረግም odd ነው የሚሆነው የሚለውን ነገር ነው ማሳየት የፈለግነው። ስለዚህ እስኪ ስኩዌር የተደረገውን ነው n ስኩዌር ማለት 2k + 1 ነው ብለናል። እሱን ስኩዌር ማድረግ ነው። 2k + 1 ስኩዌር ተደረገ ማለት 2k + 1ን በ2k ማብዛት 2k + 1 ማብዛት ማለት ነው። ይህን ስታበዙ የምታገኙት ሪዘልት 4k ስኩዌር + 4k + 1 ይሆናል። ኦኬ ስለዚህ ይሄ 4k ስኩዌር + 4k + 1 እንዴት ይጻፋል? 2 into 2k ስኩዌር + 2k then ከውጪ 1 ይኖራል ማለት ነው። k ኢንቲጀር ከሆነ the whole this result ኢንቲጀር ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ 2t + 1 ይሆናል where t is an element of integer። ምክንያቱም k ኢንቲጀር ከሆነ እዚህ ብራኬት ውስጥ ያለው ቫልዩ ኢንቲጀር ነው የሚሆነው። ስለዚህ ስኩዌር ያደረግነው ቫልዩ ምን አይነት ፎርም ያዘ ማለት ነው? 2t + 1 you see 2t even number ነው። እሱ ላይ 1 add ስናደርግ odd ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ n odd ነው ማለት ስኩዌር ቫልዩም odd ነው ማለት ነው። ይሄ አይነት ፕሩፍ ዳይሬክት ፕሩፍ ይባላል። ቀጥታ ከፒ ተነሳን ዜን ፒ እውነት ከሆነ ኪውን እውነት መሆኑን ማሳየት ይሄ አይነት ፕሩፍ ዳይሬክት ፕሩፍ ይባላል። ሁለተኛው አይነት ፕሩፍ ደግሞ the method of cases or exhaustion ይባላል። ይሄ አይነት ፕሩፍ ምን አይነት ፕሩፍ ነው? እያንዳንዷን ኬዞች in detail እናያለን፣ ኤግዞስቲቭሊ እናያለን። ስለዚህ እንደዚህ አይነት every case ማየት የምንችልበት ፕሩፍ አይነት ምን ይባላል? the method of cases or exhaustion። ለምሳሌ show that n square plus 3n plus 7 is odd for all n an element of integer። አሁን ይሄንን ፕሩፍ ለማድረግ ዳይሬክት ሜተድ አይሰራም፣ ሌሎቹም ሜተዶች አይሰሩም። ስለዚህ ይሄን ፕሩፍ ለማድረግ የተለያዩ አይነት ኬዞች እንወስዳለን። ኢንቲጀር ማለት it's a combination of odd and even numbers። ስለዚህ ለማንኛውም odd እና even number ከሰራ ይሄ ነገር እውነት ይሆናል ማለት ነው። ለምሳሌ ኬዝ 1 ጋር እንምጣ።
case 1 n even number ሊሆን ይችላል n even number ከሆነ ማንኛውም even number እንዴት ይገለጻል 2 times integer any even number 2 times integer ተብሎ ይጻፋል ስለዚህ በn ቦታ 2k እናስገባለን ኦኬ በn ቦታ 2k እናስገባለን 2k square plus 3 times 2k plus 7 ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው ይሄን ይሰጠናል ስለዚህ እቺን 7 ለብቻ እንደዚህ እናደርጋታለን 4k square plus 6k plus 6k plus 7 ማለት 6 plus 1 ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ከነዚህ ውስጥ ሁለትን ሳወጣ ይሄን ነገር እናገኛለን ስለዚህ 2 times some number some integer 2 times some integer plus 1 ሁሌም odd ነው ማለት ነው ስለዚህ የመጀመሪያው ኬዝ n even ሆነ ይሄ ስቴትመንት እውነትነቱን አይለቅም እስኪ nን odd ነው ብለን እናስብ n odd ከሆነ ማንኛውም odd number በ2k plus 1 ሊገለጽ ይችላል ስለዚህ በn ቦታ እናስገባው እሱን ኦኬ ስናስገባው የምናገኘው 2k plus 1 ስኩዌር እናደርጋለን 3 times 2k plus 1 then plus 7 እናደርጋለን ይሄን ሪዛልት ስንሰበስብ ይሄን አይነት ፎርም ይሰጠናል ኦኬ ብራኬት ውስጥ ያለው ኢንቲጀር ነው 2 times integer plus 1 ምንድነው ማለት ነው odd ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን ስቴትመንት ኤግዞስቲቭሊ በሁለት different cases አየነው ስለዚህ for any odd እና even number የሚሰራ ከሆነ ይሄ expression ሁሌም odd ነው ማለት ነው okay so this kind of proof the method of cases or exhaustion ይባላል ሶስተኛው የፕሩፍ አይነት indirect proof ሲሆን ይህም አይነት proof ለምሳሌ p implies q የሚባል statement ቢኖረን p implies q የሚባል statement ቢኖረን በሎጂካል ኢኩቫለንስ or equivalence of logic ውስጥ p implies q እና negation of q implies negation of q implies negation of p equivalent ናቸው ኦኬ ይሄ ስቴትመንት ለp implies q contrapositive ይባላል ኦኬ ይሄንን ኮንሰፕት አፕላይ አድርገን ፕሩፍ የምናደርገው way indirect proof ይባላል ኦኬ ለምሳሌ prove the statement if 5n plus 2 is odd then n is odd ይሄንን ስቴትመንት ፕሩፍ ለማድረግ direct method ወይም ሌላ ሜተድ መጠቀም አንችልም the only method of proof indirect proof ነው እንዴት ነው indirectly proof የምናደርገው ለምሳሌ ይሄንን ስቴትመንት የዚህ ስቴትመንት equivalent form ወይንም contrapositive ይሄ ነው የሚሆነው በጥንቃቄ አዳምጡኝ if 5n plus 2 is odd then n is odd ይላል ይምን ማለት ነው በሌላ አባባል if n is not odd n ናችን odd ካልሆነ if n is not odd then 5n plus 2 is not odd እንደማለት ነው እዚህ ጋር አንደርስታንድ ካላደረጋችሁ ወደ ቀጣይ ማውራው ጋር መሄድ የለባችሁም ሁለቱ ስቴትመንቶች ኢኩቫለንት ስቴትመንት ናቸው so እዚህ ጋር ጻፍኩላችሁ የኦሪጂናል ስቴትመንቱ contrapositive ነው ኦኬ ሁለቱ ስቴትመንቶች ኢኩቫለንት ናቸው ያ ማለት if n is not odd ስል ምን ማለት ነው n is not odd ስል ምን ማለት ነው if n is even እንደማለት ነው ኦኬ n odd ካልሆነ even ነው የሚሆነው then 5n plus 2 is not odd ማለት then 5n plus 2 is even ማለት ናቸው ኦኬ ይሄንን ፕሩፍ ማድረግ ማለት ኦሪጂናል ስቴትመንቱን ፕሩፍ ማድረግ ማለት ነው ምክንያቱም እነዚህ ሶስቱም ስቴትመንቶች the same meaning ስላላቸው ስለዚህ if n is even then 5n plus 2 is even የሚለውን ፕሩፍ አደረግን ማለት indirectly the given statement proof ተደረገ ማለት ነው እንግዲህ ምን ማለት ነው n ናችን even ነው ስንል n even ከሆነ let n is even ያ ማለት n ማለት የሁለት ብዜት ነው 2 times some number m ነው ማለት ነው where this m is an element of integer ማንኛውንም ኢንቲጀር በሁለት ስናበዛ even ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ n even ከሆነ 5n plus 2 ምን ይሆናል እንግዲህ n ናችን even ከሆነ በn ቦታ
2 times m እናስገባለን plus 2 እናደርጋለን ስለዚህ ይሄ ማለት ምን ይሆናል ማለት ነው 10m plus 2 ኦኬ 10m plus 2 ማለት ይሄንን የጋራ ሁለት ብናወጣ ውስጡ ምን ይቀራል 5m plus 1 እንግዲህ m ኢንቲጀር ከሆነ በ5 ብታበዙት አንድን ኢንቲጀር ያው ኢንቲጀር ነው አንድ ብትደምሩበት ኢንቲጀር ነው ስለዚህ ይሄ ነገር መልሶ የኢንቲጀር ኤሌመንት ነው የሚሆነው ያንን የኢንቲጀር ኤሌመንት በሁለት አባዛ ነው ማለት ያ ነምበር ኢቭን ነው ማለት ነው you see therefore 5n plus 2 is even ምክንያቱም የሁለት ብዜት ስለሆነ so the proof is the statement is proved ስለዚህ ይሄንን ፋክት በዚህ way proof አደረግነው ማለት ነው indirectly proof አደረግነው እንላለን ኦኬ so ይሄኛው indirect proof method ይሄ ነው proof by contradiction ይህ አይነት proof ምን አይነት proof ነው የሆነ ስቴትመንት ቢኖረን የተሰጠንን ስቴትመንት በኮንትራዲክቲንግ አይዲያስ ፕሩፍ ማድረግ መቻል ማለት ነው ለምሳሌ ይሄንን ኤግዛምፕል እዩት እዚህ ኤግዛምፕል ውስጥ radical 2 is irrational number ይሄ እውነት ነው አይደል ስለዚህ ይሄንን ስቴትመንት ፕሩፍ ለማድረግ ዳይሬክት ፕሩፍ ወይንም ሌሎች አይነት ፕሩፎችን መጠቀም አንችልም እዚህ ስቴትመንት ውስጥ ይሄንን ፋክት ፕሩፍ ለማድረግ ምን ተጠቀመው ኮንትራዲክቲንግ አይዲያስ ነው ለምሳሌ ምን አይነት ኮንትራዲክቲንግ አይዲያስ እንጠቀማለን radical 2 irrational ሆኖ ሳለ radical 2 is rational ብለን በኮንትራዲክቲንግ አይዲያስ እንነሳለን then መጨረሻችን ኮንትራዲክቲንግ አይዲያስ መሆን አለበት ኦኬ መጨረሻችን ኮንትራዲክቲንግ አይዲያስ መሆን አለበት ከኮንትራዲክት ከሚያደርግ አይዲያ ተነስተን መጨረሻችን ኮንትራዲክት የሚያደርግ ነገር ላይ ከደረስን ያ ስቴትመንት እውነት ነው ማለት ነው ስለዚህ this kind of proof by contradiction ይባላል it's a very simple proof you can refer back your textbook ማለት ቀጥታ ቴክስት ላይ ያሉ ኤግዛምፕሎች ነው እየተጠቀምኩኝ ያለው ሰዓታችንን ሴቭ ለማድረግ ራፍሊ ማየት ይችላልላችሁ አይዲያው ግን እንደዚህ ያዙት ኮንትራዲክት ከሚያደርግ አይዲያ እንነሳለን መጨረሻችን ኮንክሉዥናችን ኮንትራዲክቲንግ መሆን አለበት ምክንያቱም እውነቱን ትተን እውነት ወዳልሆነው ከሄድን ኮንክሉዥናችንም እውነት ያልሆነ መሆን አለበት ያ ማለት ስቴትመንቱን በኮንትራዲክሽን ፕሩፍ አደረገን ማለት ነው ቀጣዩ ፕሩፋችን ደግሞ disproving by counterexample ይባላል እስካሁን ያየናቸው ፕሩፎች ናቸው ይሄኛው የፕሩፍ አይነት disproving by counterexample ይባላል ምንድነው disproving by counterexample for example ይሄንን ስቴትመንት disprove the statement for every natural number n square minus 11n plus 121 is prime ይሄ ለማንኛውም n prime ሊሆን አይችልም ለብዙዎቹ ናቹራል ነምበሮች ሊሰራ ይችላል ለሁሉም ግን አይሰራም ለሁሉም የማይሰራ ከሆነ እንደ ፋክት አንጠቀመው ስለዚህ ይሄን ነገር ለሁሉም እንደማይሰራ የሆነች ፓርቲኩላር ነምበር ወስደን ማሳየት አለብን ማለት ነው ለምሳሌ n 5 አድርገን ብንወስድ n square minus 11n plus 121 prime መሆኑን አለመሆኑን ማሳየት ይቻላል 5 square minus 11 times 5 plus 121 91 ነው የሚመጣው ኦኬ 91 ማለት ደግሞ የሰባት ብዜት ነው ስለዚህ ይሄ ነገር እውነት አይደለም ማለት ነው ፌል የሚያደርግባቸው ሁኔታዎች ስላሉ ምን እንላለን disprove እናደርጋለን በምን በካውንተር ኤግዛምፕል ስለዚህ this kind of proving actually this is not proving this is disproving የመጨረሻው የፕሩፍ አይነት principle of mathematical induction ይባላል shortly PMI እያለን የምንጠራው principle of mathematical induction ሌላው የፕሩፍ አይነት ሲሆን እዚህ ሜተድ ውስጥ የምንጠቀመው ፕሮሲጀር አለ እዚህ ሜተድ ውስጥ እዚህ ፕሩፍ አይነት ውስጥ የምንጠቀመው ፕሮሲጀር አለ usually a certain mathematical expression true መሆኑን ለማሳየት የመጀመሪያው ስቴፓችን for n is equals to 1 እውነት ነው ወይ ለመጀመሪያው ተርም እውነት ነው ወይ የሚለውን ነገር እናሳያለን እሱን ቼክ አደረገን እውነት መሆኑን ካረጋገጠን በኋላ assume እናደርጋለን for n is equals to k okay assume
it is true for n is equals to k የሚለውን ነገር እንይዛለን then if it is true for n is equals to k it must be true for the next term for n is equals to k plus 1 true መሆን አለበት ኦኬ ይሄን ማድረግ ስንችል የተሰጠንን ስቴትመንት true መሆኑን ወይንም ፋክት መሆኑን እናረጋግጣለን ማለት ነው እስኪ ከዚህ በፊት የተጠየቁ የማትሪክ ጥያቄዎችን አብረን እንይ consider the following statement consider this statement x squared plus 2 over x is different from 0 for every real number x okay ይሄ ነገር ተሰጥቶናል consider the following statement this is different from 0 for every real number x እያለ ነው to show this a person constructed the following proof ይሄንን ነገር እውነት መሆኑን ለማሳየት አንድ ሰው ይሄንን proof construct አደረገ የሚከተለውን proof construct አደረገ take x is equals to 1 x ን 1 ብላችሁ ሰዱ okay then በx ቦታ 1 ስናስገባ 3 ነው የሚሆነው 3 ደግሞ ከ0 የተለየ ነው አለ okay he is right in the same way if we take x is equals to n x real number ነው ብለናል in the same way ምን ወሰደ x is equals to n ነው ብሎ ወሰደ then በx ቦታ n ነው ወሰደ ስለዚህ still የነበረውን statement is true yes it follows that x squared plus 2 over x is different from 0 for real number x እያለ ነው እዚች ጋር ወደ ምርጫው ከመሄዳችሁ በፊት ይሄ statement for all real number x ይሰራል ወይ አዎ ይሰራል ግን x 0 ሲሆን ፌል ያደርጋል ኦኬ ስለዚህ ፕሩፉን for any real number እያለ መናገሩ wrong ነው ይሄን በውስጣችን ይዘን ወደ ጥያቄው እንሄዳለን which one of the following is true about the proof ስለዚህ proof የትኛው ነው እውነት የሚለውን ነገር እናያለን a ጋር እንሄድ the proof is correct by the principle of inductionን አልተጠቀመም ከዚህ በፊት ያሳየዋችሁ ሜተድ አለ principle of induction ሶስት ራሱን የቻለ ፕሮሲጀር አለው እዚህ ጋር እንዳየነው ይሄንን ነገር አፕላይ አላደረገም okay for n is equals to 1 ሞክሯል then for x is equals to n ብሏል then for x is equals to n plus 1 አላደረገም principle of inductionን አልተጠቀመም the proof is correct by the method of exhaustion okay inductionን አልተጠቀመም exhaustion የሚባል ነገር የለም ኬዞች የተለያዩ ኬዞችን ኮንሲደር ስናደርግ in a different ways ስቴትመንቱን ኢቫሉዌት እያደረግነው ከሆነ exhaustion ይባላል እዚህ ውስጥ exhaustion የሚባል ነገር የለም ስለዚህ ቢም ትሩ አይደለም ሲንኒ the proof is correct and it uses the method of direct proof የሚባል ነገርም የለም okay suppose this is true something is true then the conclusion is true የሚል አይነት ነገር ነው direct proof ማለት so ዲያችንን መልስ ይሆናል ብለን እንጠብቃለን it is not a valid proof since its argument cannot lead to the conclusion argumentu ወደ conclusion የሚያደርስ አይደለም initially for every real number x ማለቱ x 0 መሆኑን I mean x 0 ሲሆን ፌል ማድረጉን ያላገናዘበ ነው so it's not a valid proof okay ይሄ valid proof አይደለም ወደ conclusionም ሊያደርሰን የሚችል የፕሩፍ አይነት አይደለም ስለዚህ መልሳችን ምንድነው የሚሆነው ማለት ነው ዲ ነው ማለት ነው which one of the following describes the principle of mathematical induction on the set of natural numbers እንግዲህ የነገርኳችሁ PMI or principle of mathematical induction ምን እንደሚመስል በውስጡ ሶስት ነገር እንዳለው አይተናል ስለዚህ ይሄ ጥያቄ ስለ principle of mathematical induction የትኛው ነው እውነት የሆነው a ላይ እንሂድ if an assertion is true for natural number n then it is true for n plus 1 this is not for n is equals to 1 ምናምን እያለን ይሰራል if the assertion is true for n for 1 and it is true for n plus 1 no ይሄም አንድ ስቴፕ ዘለው if the assertion holds for n is equals to 20 and for n greater than or equals to 20 then it is true for n implies for n plus 1 this is not exactly the statement itself
አሁን ዲያችንን ኤክስፔክት እናደርጋለን if the assertion is true for n is equals to 1 and it is true for n is equals to k then it is true for n is equals to k plus 1 ይሄ ነው exactly what principle of mathematical induction የሚለን the following is an assertion of a person and his proof ይሄ የሆነ ሰው assertion እና proof ነው ተብሎ ተሰጥቶናል okay ምንድነው የሚለው for any natural number n factorial is less than 10 the power of n የሚል ነገር አለ ይሄንን proof ሲያደርግ ምን አድርጓል for n is equals to 1 ለምሳሌ n 1 ብናደርግ 1 factorial 1 ነው 10 the power of 1 10 ነው ስለዚህ it is true for n is equals to 1 let n is equals to 2 n 2 ብታደርጉ 2 factorial less than 10 square ነው ይሄም true ነው 3 factorial ከ10 cube 3 factorial ማለት 6 ነው 10 cube 1000 ነው still ሶስተኛውም step true ነው አራተኛው step ምን ይለናል continuing in this manner we can see that whenever k factorial is less than 10 the power of k is true then k plus 1 factorial is less than 10 the power of k plus 1 እንግዲህ ይኸውላችሁ ስድስት አይነት ፕሩፎች ስናይ ያየናቸው ዳይሬክት ፕሩፍ አለ ኢንዳይሬክት ፕሩፍ አለ ኤግዚስሽን አለ ኮንትራዲክሽን አለ ፒኤምአይ አለ የተለያዩ ፕሩፎች አሉ ይሄ ሲጀመር ፒኤምአይ ይመስላል ግን for n is equals to 2 መውሰድ አይጠበቅብንም for n is equals to 3 መውሰድ አይጠበቅብንም አሰርሽኑም እንደዚህ ሆኖ ቢቀጥል እያለ ያወራል ስቴፕ 4 ላይ እንደዚህ አይነት ፕሩፍ አላየንም ኦኬ ሲሪስ ኦፍ ነምበርስ እየወሰድን ፕሩፍ ያደረግነው ነገር የለም ፒኤምአይ ይመስላል ሲጀመር ግን አይደለም እስኪ ስቴትመንቱ ትሩ የሆነውን ስቴትመንት ነው the proof is correct by the principle of mathematical induction tough step 2 and 3 can be omitted step 2 and 3 omit ቢደረጉ ፒኤምአይ ይመስላል ግን assertion እዚህ ጋር ትክክል አይደለም for n is equals to k true ከሆነ for n is equals to k plus 1 proof አልተደረገም ኦኬ እቺ የምትሸውድ ናት a እውነት ትመስላለች ግን 2 እና 3 omit ብናደርግ principle of mathematical induction ይመስላል ግን የሚቀረው ነገር for k plus 1 proof አልተደረገም so a fail ያደርጋል ማለት ነው ቢንኔ the proof is correct by the principle of mathematical induction and step 2 and step 3 are necessary no step 2 and 3 are not necessary in PMI the proof is invalid because step 4 did not justify the desired induction step አሁን ይሄ ትክክለኛ ነገር the proof is invalid because step 4 did not justify the desired induction step the proof follows techniques of proofs by exhaustion okay ይሄ በኤግዞስሽን ፕሩፍ ተደርጓል ብለን አናምንም ምክንያቱም every detailed case ማየት ሲችል ነው it is true by exhaustion የምንለው okay ለn 1 2 3 ወስዶ በኤግዞስሽን አይባልም ስለዚህ the correct statement about this proof or the answer is C which one of the following is a valid assertion that can be proved by the principle of mathematical induction እንግዲህ እዚህ ጋር ጥያቄው በprinciple of mathematical induction proof ሊደረግ የሚችለው ስቴትመንት የትኛው ነው ይላል እንግዲህ በጥንቃቄ ማየት ይፈልጋል እንደዚህ አይነት ጥያቄዎችን ሮንግ የሆኑትን ለቅሞ ማውጣት የተሻለ ሳይሆን አይቀርም ለምሳሌ ስቴትመንት ዲን ካየነው to the power of the statement in D ምንድነው የሚነግረን to the power of n is greater than 8n ይላል አይደል ሲጀመር ይሄ ፕሩፍ ሊደረግ አይደለም ስቴትመንቱ ራሱ ሮንግ ነው ለምሳሌ n ከ3 ጀምሮ ነው አይደል ስለዚህ n 3 ብናደርገው to the power of 3 is greater than 8 times 3 ይሄ ሮንግ ነው to the power of 3 8 ነው 8 greater than 24 ሮንግ ነው ስለዚህ በprinciple of mathematical induction proof ሊደረግ አይደለም ጀመር ስቴትመንቱ ሮንግ ነው ሲንም ሉሰድና ላሳያችሁ ሲ
n square plus 10n greater than 2n square አንድ ብትወስዱ ሁለት ብትወስዱ ሶስት ብትወስዱ እውነት ሊሆን ይችላል ኦኬ እስከ ተወሰነ ድረስ nን ግን 10 ብናደርግ ለምሳሌ በn ቦታ ምክንያቱም ማንኛውንም n ከአንድ ጀምሮ መውሰድ የሚቻል ከሆነ nን 10 ባደርግ 10 square plus 10 times n 10 times 10 n 10 ስለሆነ greater than 2 times 10 square 2 times 10 square 10 square 100 ነው 100 በሁለት ሲባዛ ይሄ 200 ነው ኦኬ ይሄኛው 100 ነው ይሄም 100 ነው 100 ሲደመር 100 ይበልጣል ከ200 ፌል ያደርጋል ስለዚህ ስቴትመንት ሲ እና ዲ ፌል የሚያደርጉ ፕሩፍ የማይደረጉ ሮንግ የሆኑ ናቸው ሲጀመር ለተወሰነ n ቫልዩ ሊሰሩ ይችላሉ ለፕሩፍ ግን የሚያበቁ አይደሉም በካውንተር ኤግዛምፕል ዲስፕሮቭ የምናደርጋቸው ናቸው በፕሪንሲፕል ኦፍ ማቴማቲካል ኢንዳክሽን ደግሞ ፕሩፍ የምናደርጋቸው ሁሌ ትሩ የሆኑ ስቴትመንቶችን ነው ስለዚህ ሲ እና ዲ ከምርጫችን ይወገዳሉ ወደ ቢ ስመጣ ቢ ጋር ስንሄድ ቢ ውስጥ r square is greater than 0 for every real number okay for every real number ይህንን በኤግዞስሽን ነው ፕሩፍ የምናደርገው every real number ስንል r can be positive real number r can be negative real number ስለዚህ separately ስንወስደው this is true okay for r greater than or equals to 1 it is true so exhaustion ነው እንጂ እንትን ያስፈልገውም principle of mathematical induction ያስፈልገው ስለዚህ by default ወደ ማጋ እንሄዳለን ማለት ነው ወደ a እንሄዳለን 2 the power of n is greater than 10 the power of 10 times n can be proved by mathematical induction I mean for n is equals to 6 proof check ማድረግ ትችላላችሁ 2 the power of 6 is greater than 10 times 6 ምክንያቱም ይሄ 64 ነው 64 ከ60 እንደሚበልጥ እናውቃለን ስለዚህ for n is equals to k true መሆኑን assume እናደርጋለን 2 the power of k is greater than 10k okay ይሄ true ከሆነ for n is equals to k plus 1 proof ማድረግ ይቻላል okay ይሄንን በውስጣችን ይዘን for n is equals to k plus 1 true መሆኑን ማሳየት ይቻላል ስለዚህ በፕሪንሲፕል ኦፍ ማቴማቲካል ኢንዳክሽን ፕሩፍ ሊደረግ የሚችለው ስቴትመንት a ነው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ ብልጥ መሆን አለብን ጥያቄዎችን ስንመልስ number 7 consider the following assertion of a person and his proof if x and y are equal positive integers then x plus y is equals to y እንግዲህ x እና y equal የሆኑ positive integers ናቸው ይሄን ስቴትመንት wrong እንደሆነ እናውቃለን ይሄን wrong statement ግን የሆነ ሰው proof ለማድረግ የተጠቀማቸውን ስቴፕ እንይ x እና y እኩል ናቸው አለ ኦኬ ሃይፖቴሲስ ነው x እና y እኩል ከሆኑ x plus y y ነው ወይ ደስ ያላችሁን ኢንቲጀር ወስዳችሁ wrong መሆኑን ማሳየት ትችላላችሁ ማአት ኤግዛምፕል መስጠት ይቻላል አሁን የሰውየውን ፕሩፍ ነው x is equals to y ብሎ ተነሳ ሃይፖቴሲስ ነው እንግዲህ በሁለቱንም ሳይድ በx አበዛና x square is equals to x times y ሆነ ዜን ተመሳሳይ ቁጥር ቦት ሳይድ ቀነሰ ከሁለቱም በኩል ምን ቀነሰ y square ቀነሰ ስለዚህ ሶስተኛውን ስቴፕ ሰጣችሁ ሶስተኛው ስቴፕ ፋክተር ሲደረግ ደግሞ ፋክተር ስታደርጉት x square minus y square ማለት ይሄ ማለት ነው x times y minus y square ማለት ደግሞ ይሄ ነው እንግዲህ ከዚህ ስቴፕ በኋላ ነው ነገር ያለው both side በx minus y አካፈለ imagine x እና y እኩል ከሆኑ x minus y 0 እንደሆነ እናውቃለን ኦኬ both side በx minus y ማካፈል አይቻልም ማለት ነው ማቴማቲካሊ ቁጥሮችን በዜሮ ማካፈል ስለማይቻል ስለዚህ ከስቴፕ 4 ወደ ስቴፕ 5 ሲመጣ x minus y የጠፋ ይመስላል ግን የጠፋበት መንገድ ማቴማቲካሊ wrong ነው ስለዚህ which one of the following is true about this proof it is correct direct proof of the assertion ይሄ correct proof አይደለም direct proof ቢሆንም it follows the techniques of a proof by contradiction በcontradiction የተነሳበት ነገር የለው ኦኬ ቀጥታ የያዘውን ሃይፖቴሲስ ይዞ ነው የቀጠለው
the proof is invalid because step 4 does not lead to step 5. This is the correct statement. ከስቴፕ 4 ወደ ስቴፕ 5 የመጣበት ስቴትመንት ሮንግ ያደርገዋል። you see x plus y ን ከy ጋር እኩል ለማድረግ ያሳየበት ስቴፕ ሮንግ የሆነው ከ4 ወደ 5 የመጣበት ነው። so መልሳችን ሲሆናል ማለት ነው the proof is invalid because step 4 does not follow from step 3. ከስቴፕ 3 ወደ ስቴፕ 4 ችግር የለውም። ከስቴፕ 4 ወደ ስቴፕ 5 ሲመጣ ነው። ስለዚህ መልሳችን ለዚህ ጥያቄ የሚሆነው ሲ ነው ማለት ነው። which one of the following is a valid assertion that can be proved by the principle of mathematical induction? እዚህ ጋር በተደጋጋሚ እንደምታዩት በአብዛኞቹ ጥያቄዎች ከፕሪንሲፕል ኦፍ ማቴማቲካል ኢንዳክሽን ጋር የተያያዙ ናቸው። ኦኬ ስለዚህ ትንሽም ቢሆን ለመሸምደድ ብትጥሩ መልካም ነው። ብዙ ጥያቄዎች በፕሪንሲፕል ኦፍ ማቴማቲካል ኢንዳክሽን ከዚህ ሐሳብ ጋር የተያያዙ ስለሆኑ እስኪ ወደ ጥያቄው እንመለስ። which one of the following is valid assertion that can be proved by the principle of mathematical induction? ያ ማለት for n is equals to 1 true መሆኑን አሳይተን for n is equals to k true እንደሆነ assume አድርገን for n is equals to k plus 1 true መሆኑን ማሳየት መቻል ነው PMI ማለት። ስለዚህ ወደ ጥያቄዎቹ እንሄዳለን። the sum of any two rational number is positive. ለምሳሌ -3/2 ከሆነ ነምበር ጋር ፕሩፍ ባደርግ add ባደርግ these are rational numbers ድምራቸው ግን ኔጌቲቭ ነው። ኦኬ this is -1. so statement A is wrong ማለት ነው። A ላይ ያለው wrong ነው። ወደ B ስንሄድ B ውስጥ ምንድነው ያለው? B ውስጥ ምንድነው ያለው? r square is greater than or equals to 1 for every r an element of real number where r is greater than or equals to 1. This statement is always true for any real number greater than or equals to 1. Exhaustively check ማድረግ ይቻላል። This is proof by exhaustion በሚባለው ሜተድ ነው ፕሩፍ የምናደርገው። ኦኬ so ይሄኛውንም PMI አንጠቀምም ማለት ነው። ኦኬ PMI አንጠቀምም ለስቴትመንት ኢን ቢ። ዲ ጋም ያለውን ነገር ልንገራችሁ። ስቴትመንት ኢን ዲ ምንድነው የሚለን? to the power of n is less than or equals to 4 the power of n for every integer less than or equals to 100. ለምሳሌ ማንኛውንም ኢንቲጀር ከ100 ጀምሮ የሚያንስ ብንወስድ ለምሳሌ n-ን -1 አድርገን ብንወስድ to the power of -1 is less than or equals to 4 the power of -1. this is false. ይሄ false ነው። to the power of -1 ማለት 1/2 ማለት ነው which is 0.5. 1/4 for the power of -1 ማለት ደግሞ 1/4 ነው which is 0.25. ስለዚህ በPMI proof የምናደርገው አይደለም ማለት ነው። disprove የምናደርገው እንጂ disprove by counterexample ነው የምንጠቀመው ለዚህ ነው። ስለዚህ most likely መልሳችን እዚህ ጋር ይሆናል። you can also check that it is true for n is equals to 4. you can assume for n is equals to ለምሳሌ ልጻፈው እስኪ for n is equals to 4 true ነው. that is the first step in PMI. so 4 square is greater than or equals to 4 times 4. ያ ማለት ምን ማለት ነው? 16 is greater than or equals to 16. this is true. so if it is true for n is equals to k, you can also verify that it will be true for n is equals to k plus 1. okay, this is a very simple calculation. so ዞሮ ጥያቄው ምንድነው የሚሆነው? በፕሪንሲፕል ኦፍ ማቴማቲካል ኢንዳክሽን ፕሩፍ የሚደረገው ስቴትመንት የትኛው ነው? ስለዚህ እዚህ ጋር ያለው ስቴትመንት ሲ ውስጥ ያለው ስቴትመንት ነው በPMI ፕሩፍ የሚደረገው። so ይህ ይሆናል ማለት ነው። the next one is let P of n be an open proposition on the set of natural number.
which one of the following is correct application of principle of mathematical induction? ይሄ ጥያቄ ከመደጋገም የተነሳ ቶሎ የምትመልሱት ጥያቄ ነው የሚሆነው so principle of mathematical induction properly የተገለጸው በየትኛው ምርጫ ነው p of 1 is true for n is equals to 1 and if both p of n and p of n plus 1 we don't expect both this to be true at the same time p of n true እንደሆነ assume አድርገን ወደ p of n plus 1 ነው የምንሄደው እንጂ so a አይሆንም if p of 10 is true and if p of n is true implies b መልስ አይሆንም okay p of 10 true ከሆነ p of n is true ማለት p of n plus 1 true ነው for all n natural number ይለናል okay n is equals to 1 and ዘሎ እዚህ ጋር መሄድ አይችልም ለማንኛውም natural number ስለዚህ b አይሆንም ማለት ነው ወደ c ስንሄድ if p of 1 is true and p of n is also true then this leads to p of n plus 1 is also true ይሄ ነው ትክክለኛው principle of mathematical induction ማለት በfunction ተደርጎ ሌላ ነገር መሰለ እንጂ this is the correct principle of mathematical induction d መልስ ማይሆንበት ምክንያት if p of 10 is true ይላል ሲጀመር 10ን መውሰድ አንችልም ምክንያቱም n ከ10 የሚበልጥ ስለሆነ ስለዚህ d principle of mathematical inductionን ሊወክል አይችልም ማለት ነው so መልሳችን ለዚህ ለዘጠነኛው ጥያቄ c ነው የሚሆነው which one of the following is a valid assertion that can be proved by the principle of mathematical induction ከነዚህ ውስጥ በማቴማቲካል ኢንዳክሽን ፕሩፍ ሊደረግ የሚችለው የትኛው ስቴትመንት ነው እንደነገርኳችሁ ጥንቃቄ ያስፈልጋል ለምሳሌ a ውስጥ ያለውን ስቴትመንት ካየን 3n plus 25 is less than 3 the power of n for every integer n greater than or equals to 3 ይላል ከ3 ጀምሮ ማንኛውንም ቁጥር እዚህ ውስጥ ብንከት ይሄ ስቴትመንት ትሩ ነው እስኪ 3ን እንክተትና በn ቦታ እንየው 3 times 3 plus 25 is less than 3 the power of 3 nን 3 ብቻ ነው የምታደርጉት ኦኬ ይሄ 9 ማለት ነው ይሄ ደግሞ 25 ማለት ነው 9 ሲደመር 25 34 ነው ያንሳል ከ3 the power of 3 the power of 3 27 ነው you see ምን ይያልን ነው ማለት ነው 34 ያንሳል ከ27 ሲጀመር for n is equals to 3 ፌል ስለሚያደርግ principle of mathematical inductionን አናስበውም ማለት ነው እስኪ ወደ b እንሄድ b ጋር ስንሄድ n square is less than or equals to 2 the power of n for every integer n greater than or equals to 1 ይላል okay ለ1 true ሊሆን ይችላል ለ2 እውነት ሊሆን ይችላል 3ን ስናስገባ ግን በn ቦታ 3ን አስገቡ n square ማለት 3 square less than or equals to 2 the power of 3 imagine 3 square ማለት 9 ነው 9 is less than or equals to 8 still ይሄም false statement ነው okay በprinciple of mathematical induction proof አድርገን generalize አናደርገው ይሄኛውን statement እስኪ ሲ ውስጥ እንሂድ 2 the power of n is greater than n plus 20 for every integer greater than or equals to 4 ለማንኛውም integer ከ4 ጀምሮ ይሄ እውነት ነው ይለናል እስኪ 4ን ውሰዱ 2 the power of 4 greater than 4 plus 20 እንግዲህ 2 the power of 4 16 እንደሆነ እናውቃለን greater than 4 plus 20 24 እንደሆነ እናውቃለን 16 ከ24 ይበልጣል ይያለን ፕሩፍ ልናደርግ ነው this is wrong ስለዚህ ሶስቱ wrong ከሆኑ by default ምርጫችን d ይሆናል ማለት ነው ፕሩፍ ማድረግ ሳያስፈልጋችሁ ኦኬ ፕሩፍ ማድረግ ካስፈልጋችሁ ደግሞ እንደዚህ ነው የምናደርገው n cube minus n ለጠቅላላ ዕውቀት ማወቅ ለምትፈልጉ ብቻ n cube minus n is divisible by 6 ማለት n cube minus 6 n cube minus n 6 times some number ነው ማለት ነው okay 6 times some number ነው ማንኛውም ቁጥር በ6 ሊካፈል የሚችለው በ6 ብዜት ከሆነ ነው እዚች ጋር m-አችን ምን መሆን አለባት integer okay n cube minus n must be 6 times some integer ብለን መግለጽ መቻል አለብን ይሄ ነው divisible by 6 ማለት እንግዲህ ይሄ for any n ይሰራል ወይ principle of mathematical induction ላይ nን 1 አድርገን እንወስዳለን
okay n1 አድርገን እንወስዳለን በፕሪንሲፕል ኦፍ ማቴማቲካል ኢንዳክሽን መሰረት n1 ስናደርግ ምን ይሆናል ማለት 1 cube minus 1 is divisible by 6 1 cube is 1 1 minus 1 is 0 0 ደግሞ ለ6 ተካፋይ ነች okay 0 over 6 0 ስለሆነ it is true for n is equals to 1 አሁን for n is equals to k for n is equals to k true ነው ብለን assume እናደርግ ምን ማለት ነው k minus k cube minus k is 6 times some integer m ብለን ብናስብ እሱ እውነት ከሆነ okay we need to prove that we need to show that it must be true for n is equals to k plus 1 okay ለቀጣዩም እውነት መሆን አለበት ያ ማለት k cube ማለት I mean k plus 1 cube minus k plus 1 divisible by 6 መሆን አለበት ምን ማለት ነው ይሄ እንግዲህ k plus 1 cube ማለት በባይኖሚያል ኤክስፓንሽን መሰረት ሾርትሊ እንዲህ ተብሎ የሚጻፍ ቁጥር ነው k cube plus 3k square plus 3k plus 1 ማለት ነው you can check it minus k plus 1 okay ይሄ ምን ይሆናል ማለት ነው k cube plus 3k square plus 2k ማለት ነው ምክንያቱም እዚህ ጋር ማይነስ ያለ እዚህ ጋር ማይነስ 1 አለ ይሄ ማይነስ ዲስትሪቢዩሽን አለ ስለዚህ ይሄ ኤክስፕሬሽን ምን ይሆናል ማለት ነው ይሄ ኤክስፕሬሽን ምን ይሆናል ማለት ነው እንዲህ ተብሎ ይጻፋል k cube minus k plus 3k square plus 3k ተብሎ ይጻፋል ለምን እቺን 2k ምን በየጻፍኳት minus k plus 3k ምንም አልጨመርኩኝም በሁለቱ ስቴፕ መሰረት ምንም ዲፈረንስ የለውም 2k minus k እና 3k አድርጌ ጻፍኩኝ ኦሬዲ ይሄ በምን ይካፈላል ብለናል በ6 ይካፈላል ብለናል እዚች ጋር k cube minus k ለ6 የሚካፈል ቁጥር ከሆነ 6 times something ብለን እንገልጸዋለን ማለት ነው plus አሁን ምን ይቀርናል እቺኛው ፓርት 3k square plus 3k for any integer ለ6 የሚካፈል መሆን መቻል አለበት k ወይ odd ነው ወይ even ነው okay አሁን k ወይ odd ነው ወይ even ነው separately እናየዋለን k ማለት የሆነ odd ከሆነ 2t plus 1 okay or k even ከሆነ 2t ብለን እንወስዳለን ሁለቱንም ኬዝ እዚህ ውስጥ ሰብስቲዩት እናደርጋለን ስለዚህ የምናገኘው ሪዛልት እቺ ኤክስፕሬሽን ለብቻዋ ለ6 የምትካፈል ትሆናለች ማለት ነው ኦኬ ምንን በk ቦታ ምን በመክተት 2t plus 1 ወይንም 2t በመክተት ስለዚህ ይሄ የ6 ብዜት መሆን ከቻለ ኦኬ ምን ይሆናል ማለት ነው 6m plus 6s ሆኖ ተጻፈ ማለት ነው ስለዚህ 6ን የጋራ ስናወጣ m plus s ይሆናል ስለዚህ ለk plus 1 እውነት መሆኑን አሳየን ማለት ነው ኦኬ for all n an element of natural number 3 the power of n minus 2 is prime number that can be proved or disproved by which one of the following mathematical proof for every natural number n okay ምን ያለ ነው 3 the power of n minus 2 prime ነው ይሄን ነገር ፕሩፍ ምናደርገው ወይም ዲስፕሩፍ ምናደርገው በማንኛው ሜተድ ነው እንግዲህ n ማንኛውም ናቹራል ነምበር ምንወስድ ከሆነ እዚህ ውስጥ 3 እንከታተሉልኝ በn ቦታ 3 the power of 3 minus 2 ይሆናል 3 the power of minus 2 ደግሞ 27 minus 2 ሆነ ማለት ነው 27 minus 2 ማለት ደግሞ 25 ነው 25 ደግሞ ፕራይም አይደለም ኦኬ ፕሩፍ ልናደርገው አንችልም ይልቁኑ ምን ሆነ ፕራይም ነው የሚለው ነገር ዲስፕሩቭ አደረገን በምን ካውንተር ኤግዛምፕል በመውሰድ ማንንም በመውሰድ n is equals to 3 በመውሰድ ስለዚህ this is
disprove by counterexample እንላለን ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ለዚህ ጥያቄ C ይሆናል ማለት ነው